бүлдіршіндерінің алғашқы қадам атты өнер саласындағы концертін тамашалаймыз. Осы аз уақыттың ішінде жаз бүлдіршіндер музыка әлемінің талай құпиялары мен нота әріптесі мен және де талай музыка аспаптарымен тар. Сахнада Архаров Қайсар, Гедике танец, ұстазы Синякова. Thank you.
Шал Арай.
Аллегретто, ұстазы Кәрібаев, күй саңында сүйемі дейтін Ойнар Байымы. Клавиатуры черно-белые ряд, педали желтым золотом.
мечта, кларнету или гитаре меня с собой не унесешь петляли. Мой голос более 7 октав, с могучим форте, ласковым пиано. И потому был несомненно прав тот, кто меня назвал фортепиано. Үрмелі музыкалық аспаптар бірінші түрден тұрады. Үрмелі музыкалық аспапқа керней, саксофон, кларнет, габой, тромбон, валторна, труба, фагот және флейта жатады. Бүкіл үрмелі аспаптар екі түрге бөлінеді. Біріншісі ағаштан жасалған үрмелі аспап, екіншісі мыстан жасалған үрмелі аспап. Струнные инструменты. Струнные инструменты – скрипка, альт, виолончель, контрабас – очень похожи друг на друга, но отличаются по размеру. Чем больше инструмент, тем ниже его звук. Самый высокий инструмент – скрипка, самый низкий – контрабас. Смычковые инструменты образуют основу симфонического оркестра. Сахнада Жүнісхан Назира. Яблоко. Остазы Валиева. Thank you.
Бимырзаев. Күй сандықта сүйемелдейтін менді ғалейім. Thank you.
қуанышты. Біздің арнаулы музыкалық мектептің негізгі мақсаты балалардың жан күйін тәрбиелеу, эстетикалық қабілетін жан-жақты дамыту. Құлақтан кіріп бойдалар, жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менші сүй деп концертімізді одан ары қарай жалғастырамыз. Сахнада Мұхамеджанов Бағжан, Кабалевский, Кішкентай Полька. Ұстазы Юспеков. Концертмейстер Абдрахман. Thank you.
Дәуірбек, Римский Корсаков, Пробуды Зимын, ұстазы Қадырбекова, күй сандықта сөйлейтін Мендіғалиева. Талшын, Рамо, Ригадон, ұстазы Маденова.
күйсандықта сүйемелдейдің Құрамбаева. Біздің жас өнерпаздарымызды қол соғып отырыңыздар. Thank you.
жүре бердім, қайтып. Айтбеков Элдар. Жүріс көп болды. Ұстазы Жұмахамедова. Күй сандықта сүйемелейтін Шербакова. Thank you.
Ермек Жігітов Әділ, Белочка. Ұстазы Смакова. Қасалыңдар. Телечинова Жанна, Любарский, Курочка, Устазы Айгалкаева.
Шостакович, хороший день. Остазы Тыныбеков. Күй сандықты сөйлейтін Ойнарбаева. Thank you.
ұсынамыз. Концертіміз аяқталды.